Añár koume añáre doiya goré, aite deri óiye, en hoité somot onoráre zikka zaikka guara toñcár dóri boni giyé goi de no né, thík né bethík? Kintu ó Arkanor bái ókkol, mone raikkó, mone raikkó. Aijja añáre loi toñcá sódde, háilla binná añár gar bútottu foran nam neli gile goi. Sairзone hañdor loi motor háitta gottú nelaile, duniyait beggúne toñcá daiyóre, duniyaire toñcá dai añáttu koborot zagói foribó, zagói foribó. Misá no asá? Hé? ای تماشاگه عالم روی تو، تو چرا سوی تماشا می‌روی؟ Duniyaire toñcá boni accíla de bái. Háilla binná duniyaire toñcá daiyóre koborot zagói foribó, zagói foribó. Ki loi zaiyum ó andaijja meçir bútore? Ki loi zaiyum ó ma boinain andaijja góre? Hábbi sui azab goille suraibo hone? Hábbi sui koboror maze azab goille suraile to zoriya asé né? Asé? Dukkór cúkor hotá ere buzaibo hare? Ki loi zaiyum ó ma boinain andaijja góre? Andaijja góre zagói foribó. Honikka tái no fariyum. Mastor Nur Kolil sáb duniyaittú giyé goi. Íba giyé de no, añí yó zaiya, one yó zaiya, beggún zaiya. Thík né bethík? Tái no fariyum, tái no fariyum. Etolla وزد الزاد فإن السفر بعيد. Yián to Koksbazar zaite óile 1000 tiya loi gele ói. Dhaka zaite óile 1000 tiya loi faribo né naki 10,000 laibo? Mato na bái. Rasta zeto dure ók, rasta zeto dure ók, saman beci lowa fore. Alhamdulillah, gura gura dudor dador beggúne buzi faijjó. Sukor faní aiyóre hañdor de student ól. Mone raikkó, saman beci lowa foribo. Zaiyum de zaga yián beci dure, beci dure. Saman beci laibo. Cukkurbare dure juma fori dile no óibo. Fozoror nomaz fora foribo, zuhuror nomaz fora foribo. Bekkún laibo. Noile kobore cúri no dibo. Hotalla bái o dustó ar buzurgó. الوداع، الوداع، جانے والے، الوداع۔ زندگی میں پھر ملیں گے جب خدا موقع ملا۔ Onorá loi ailó, aijja ahéri mulakat. Allaye abar zindigir maze mouka dile onorár loi dol ói faijjum de. Etolla onorálla dua goríyum, onorálla dua goríba. Faribá né incállah? Allah, الوداع، الوداع، رہنے والے، الوداع۔ زندگی میں پھر ملیں گے جب خدا موقع ملا۔ Allah zindigir maze abar mouka dile onoráre sai fariyum de. Ó bái, duniya yián sair dinna duniya, bicar nai. Etolla bái, ó zar bote te ahéri buli waz fúno. Yián añár ahéri waz, yián añár ahéri din, yián añár ahéri nomaz, yián añár ahéri didar. E mone gorí fúnile faida óibo né nuksan óibo? Sáhaba keram ókkole, ya Rasulullah, one aijja ziyaráre waz goijjó, yián añár ahéri wazor dhoilla. Ei hísabe onoré lotfai di thaimot huzur, one añáráre arekká waz goró na. Arekkán gorí waz goró na. Ehón onora zeén hoilá ya, huzur, aró 2 gónta hoi faribá ze zeén hoilá. Yá, yó, sáhaba keram ókkole Rosulore hoódde, "Ya Rosulallah, ya Rosulallah, aijja ze waz goijjó yián beci ahéri wazor dhoil lager. One añárare thaim meng ar kawa yá to aya ciri alsi." No buzó falla ze, hala jakin, hala fen, hala sentar faile ói giyói, furai giyói, suçe, buçe, kuçe, Amerikar president Donald Trumpor báifut plane tulai meman. Haram saile tui. Héngori fanna foredde, no fabi. Fannalla asi gora foribo. Howan jinis ta foribo, fannalla. Howan. 1 nombor ma fanna aiyé din lawa foribo, 2 nombor ma lalsi gora foribo. Zakawun wa hersun wa istebarun, ekkana sobor gora foribo. Ki, en goromot bazi fen nai. No táile sobor gora foribo, bazi huzure beci mare de. Allah bile añára sera giri enke mare. Marile ekka sobor gora foribo. Sobor gora foribo, baitta gori modon mare sobor gora foribo. Wa bulgatun, ar kissú fannalla hossa bissayo ta foribo. Ebbe beci gorib maincór fuain loi fanna fori no fariba. Endilla gori manúic no, ere fanna boi kini di no fare de, kitab kini di no fare de, endilla gori asé na? Ebbe nai de buli no faribo deri. Ya hoam bái, sairgán baitta gori de. 5 nombor de wa irshadu ustadin. 5 nombor zai ustador meherbani ta foribo. 6 nombor zai ere wa taulu zamani, lamba ekkán somoi añça foribo. No buzó? Ya fanna fore fore kelas 8 dur giyé, ite aina zadre dari diyan dinan dekí. Ki hon dinan dekí? Dari diyan dinan dekí, inni ki uri tu dekí. Mazare me maza gori suri de ham ful dekí. Buijjó na, no bái? Ere fanna fore de ham ful, na ful in dekí. In dekí, o nari uro. Me maza ibe dur guna, otta, aijja kelas 8, yar bade 9, yar bade 10, yar bade 11, yar bade 12, yar bade 13, yar bade 14. O, aijja 14 bosór ma fanna fora, in Allah nari bad de. He, ho, fanna bad di, he, dur 4 bosór, 5 bosór, 8 bosór, kengori fanna foijjé ma, o, si bolokot zai, 53409361. Afa, apne kemon aso? Kemon aso hoi zodi afare birai felai óile, fanna faiba ne? Fanna lakka kiyó haça foribo? Somoi haça foribo, 1 bosór no, 2 bosór no. No buzó Allah de. Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allah ye nobi banai di gura hale naki 40 furai? Mato na de. Nobire Allah elom dito de 40 furai. Tui 10 bosór ma mastor ói zaito sór de, ma pinaibo kua. Kessú somoi haça foribo. Ki haça foribo? Somoi zar goi diba no aibo, asine diri di lugo masamba. Thaime de zuare maincé la ki no goribo? Mato na? Há? Asine diri di lugo masamba. Thaime de zuare maincé la boi no táibo. Onora zuru nuwas kowa baze? Mato na? Dergó baze. Dergó baze imam sáb no aiyér. Muezzin sábe górire hoó de, "E góri, tui a, aijja imam sáb no aiyé." No buzó de, no buzó de. Dergó baijjé de, tui ki no aiyé? Imam sáb no aiyé, muezzine zaire hare hoó de, "E góri, tui a, aijja ki no aiyé?" Imam sáb no aiyé, ói góriye imam sáb olla tiyai táibo na? Há? Ella, añí zuar okule zaire sur gori. Hoçé? Bormá de diri doriya fara no na? Sur gori Arkanot zaigói. Edún ma bafe murubbi ókkole mana goijjé, sur há no zaiyó. Dece namor no, cánti no, no zaiyó. Edún diri sur gori zargói. Dana cúduri gori bolla. Zargói diri zuar aiyér. Ite hoódde zuarore, "Hé zuar, ite tui aike farai giyó." Tiyaibo na? Há? Zuare no tiya, thaime no tiya, inore Bormá dát koi diri, asine diri di lugo masamba. Taim edde zuare tuáñlla tíya no táibo. Ki hoilam de, ó gura fuain ól, tuáñr hayat zargói de, ín fúrai zargói de, tuáñlla tíya no táibo. وصحتك قبل سقمك وحياتك قبل موتك. Tuáñr hayat aibar, mout aibar agottú hayatore golden chance buzó, cúnali mouka buzó, faiyó de thaimor maze fonná fori lo. Foijjó meri buli ói boino táikko cómo haçó. Allah añáráre elomore dam dibálla toufik ata formok. Hontú aiccé de hotá, hotá beci duri táiye goi. Sáhaba keram ólor Rosúlottú waz fúinne de, waz fúniyóre tará sógottú ki aigiyé goi? Faní aigiyé goi. Ar tarár dil no mato ká ze. Kiyá? Ítarattú zana mutabek mana accíl. Zana mutabek mana accíl. Elom mutabek amol accíl. Ó student ól, kolejen ól, háfez fuain ól, moloi fuain ól, ó cágirid fuain ól, onoráre hotá nosiyot gorom or. Zana mutabek manibálla cesta goró, elomore dam do, faiya cúe u hoi duwa, cúe u buziyóre, cúnar din, cúnar anda hásil goríbálla cesta goró. Hoddinna fúrai zaibo de doulotor fisá no foijjó. Buzái faijjí né no buzé? Sáhaba keram óle waz fúinne de inor maze amol accíl né no accíl? Amol accíl, etolla tará sógottú ki aiccé? E zobanar waz goróyar sógot faní nái. Ibá eklas sáte waz goittó aiccé de noó. Waz gorí bade zaibar cómot mulot goríyore lefafa uggúa dibo de ibálla aiccé de. Waz fúnte aiccé de, ítara waz fúni zaibar cómot amor jus uggúa dibo de ibálla aiccé de. Waz fora der de ibáye babottú biyaram ói diya mainné de yíanolla waz fora diyé de. Waz fora doiya, waz fúnoiya, waz hoiya, tiní zonor dilor maze eklas nái de tolla. Waz fúniyóre sógottú faní no aiyé, waz fúniyóre amol gora no aiyé, waz fúniyóre nomaz fora no aiyé, waz fúniyóre ar dilor halot no bodole. Tolla daktor Ikbale hoó de, واعظ قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی، برق طبعی نہ رہی، شعلہ مقالی نہ رہی، رہ گیا رسم اذاں، روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا، تلقین غزالی نہ رہی۔ Duniyar maze bóle beci azan doiya asé, kintu bóle Hozorot Belal duniyattú furai giyé goi. Hozorot Belal duniyattú ki giyé? Hozorot Belal azan dito de eklas accíl né no accíl de? Accíl na? Allahu Akbar. Hozorot Belale beci azan dito de, eklas sáte dito de tolla. Hozorot Belalor azanor fúañti oinor maze firing foijjé, manúic nomaz foitto aito. Aijja añárar zomanar muazzin óle azan de de, azan fúniyóre manúic ól nomaz foitto aiyér né? Kiyá no aiyér de, ki nái de tolla? Eklas nái de tolla. Ó muazzin sáb, eklas sáte azan do. Ó waz goródde moloi sáb, eklas sáte waz goó. Waz fúnodde báiyain, wazore eklas sáte fúno. Waz fora dodde bái, eklas sáte do. Nomaz foródde bái, eklas sáte nomaz foró. Aijja masjidi marziya hoi ke namazi na rei. Daktor Ikbale formadde, añárar mosjid óle bóle bilak duri duri hañder. Bilak duri duri ki gorer? Hañder. Ki hoór? خرب اللهم كما خربوني. Ó Allah, añí mosjidor dhene bane manúic adunore tui dóngco gorí fela. Mosjide bilak duri hañdi hañdi hoódde. Hare? Hare? Mosjide bilak duri hañdi hañdi Allare hoile Allaye fúnibo né? Kiyá? Mosjid kodiyan bála zaga né bura zaga? Ar hoilla zara fua bafor adoijja né naki ducmon? Mato na ze? Hoilla zara fuaye ziyán hoó yían bafe fúne né? Há? Hoilla zara fua adoijja de tolla fuaye ziyán hoó yían zen bafe fúne. خير الأماكن مساجدها. Bái o dustó ar buzurgó, duniyar maze zedún gór asé, fottek góror bútore bóle ókkolottu bare bála zaga óiye de mosjid. Bála zaga mosjid de tolla, Allah dei fare de zaga mosjid de tolla. Mosjide bilak duri hoile Allaye fúnibo né no fúnibo? Mosjide bilak dóri hoódde Allare, "خرب اللهم كما خربوني." Allah, añí mosjidor dhene banor manúic ókkol tui dóngco gorí fela. Kiyá? Ítara mosjid bani bade nomás foitto no aiyé. Mosjide bilak dóri hañdiyóre Allare hoódde. E nomás foitto zai né añára? Zai. Zaidde añára toóu kiyá bilak dóri hañder? Yiánor juab dedde dhaktor Ekbale, nomás foitto gele no óibo. Allar dhore nomás foitto za foribo. Hár dhore za foribo? Allar dhore. Zibáre Arbi maze khucu khuzu hoó, khucu khuzu, Allar dhor dilot raki ki gora foribo? Nomás fora foribo. Yara Allar dhor dilot raki nomás foitto zaide náki hañdito zaide? Hañdito zaide. Hañdito zaide. Imam sáb ókkole mosjidor maze ecar ottu tin rakátot salam firi félaiye. Ho rakátot? Tin rakátot. Ho rakátot? Tin rakátot. Fisóttu ar honikka en no hoó de imam sáb ze, nomás tin rakát óiye de no hoó bóle. Tóile ítara hañ furai dito giyé de náki nomás foitto giyé de? Ar noóile imam sáb to tin rakát óiye de, ítara to hoó no uiththé na. Lumma diya foitto no de. Doinda tóile kirkiri loi tíyai de, uggwá bura mikká manúic, íba e hoó de, imam sáb ze nomás tin rakát óiye de. Hoiccá fuainde hoó de borabor sair rakát óiye dada. Kiyá? Ítara hoó de abba zudi fora fore ar ho minit laibo? Ar 5 minit laibo. 5 minit lab dile añára bol gaze di deri óibo. Ei ze borabor sair rakát óiye. Buraye hoó de tin rakát óiye de beça. Hoiccá fuainde hoó de dada sair rakát óiye hoó de. Buraye hoó de tin rakát óiye hoó de. Hoiccá fuainde hoó de tin rakát kiyólla óiye de hoó sai tóile, hoó de hoitam na. Hoó de bazi, hoitam na, buraye hoó de. Hoitam na. Hoiccá fuainde hoó de hoó sai. Hoó de añí nomás foitto ecar ottu táile ó, añí sair rakátor maze añár duan sair wanor hísab gorí. Duan sair wanor, ek rakátot ekkán ekkán duanor ki gorí? Ei hísab gorí, sair rakátor maze duan sairgánor ki ói zagói? Hísab ói zagói. Aijja añáttu duan tinnánor hísab óiye de beça. Ekkánot táki giyói. Tóile buzá de ho rakát óiye de. Sibi sabi dóijjera saá de, fisóttu ho rakát óiye de. Namato. Tin rakát óiye de. Ín nomás foitto giyé de né, duanor hísab goitto giyé de? Uitará bol gá saito giyé de náki nomás foitto giyé de? Óiye né? Éilla nomás foróiyolla mosjide bilak dóri hañdibo né no hañdibo? Hañdibo. Yá nomás foitto honno zade óibar né? Añárar manúic hoddún asé de, zunore gór yó no gosér, duan yó no gosér, gattala yó no gosér, éilla manúic hoddún asé. Burari, ura góror maze táile ó, bouwe óurolla buli mobail sai no farer. Ar óure bouwore ziraito no de. Óri, uggwá saá de sai hoó. Saá furai gele mottor, óri, uggwá rong faní de sai hoó. Yar fore ekká duwá bát an sai hoó. Tin olla bouwe hoó de, "Óre ba, ere ki? Mosjid zogói na." Bouwe get get aire hottún elai diye. Namato. Hottún elai diye, fakka fakka duwano zugiye. Duwanna hoó de, "Mamu, ere ki?" Há, tuáñlla gaa hoddún moire de, hañsi hañsi kullu kullu. Mosjid ikku zogói na. Duwanna lorai diye, gattala mikká fuainde, saba mikká boiyer baire antukke tiyaiye, fuain hoddún dá tu sokka kara duna de dada ere ki? Há, dada, zogói. E gattalattún durai diye. Abba de abba mosjidot giye, aijja zuhuror azan no de, aró 1 gonta asé. Etón imam sábe hoó de, "Mamu, ere ki aijja azanottú no zogói?" Bazi, zunore góre no gosé, duane no gosé, bazare no gosé, gattalaye no gosé, imam sábe no gosé. Une ze nomás foitto gile nomás óibo na. Une ze kerat sói goribo na zana. Allah, ando, ele, la, hera, abala, alamen. Óiye né no? Ene la burare mosjid lagai di. Ar zodi sokka kela duan ekbare tiya marat firi bai ere ta zai goi. Mosjide bilak duriya hañdibo né no hañdibo? Etolla sáhaba keram ókkole Rosulor waz fúni hañde né no hañde? Hañde. Mato na bái? Hañde. Waz beci dure asé aijjó, mone raikkó onora. Bái o dustó, sáhaba keram ókkole Rosulor waz fúni hañde né no hañde? Hañde. Itarar dil bodoille né no bodole? Bodoille. Aijja lóti incállah, aijja gelde hailla re waz óil né? Mato na? Gelde hailla yót waz óil né? Aijja waz óiye né? Tóile gelde hailla loi aijja loi añára hálot bodola foribo né no bodola foribo? Mesal gelde hailla añára Saladde Mexir bol kéla saiyí raitta. Aijja waz fúni baade bol kéla saiyóm né ar? Ze? Gelde hailla gúmottu uthílam de 10 baze. Aijja waz fúni baade cúndor gorí neçi, azanor fúañti fúañti uçí, imam sábor fúañti nomaz foijjí de óile kolob bodoille né no bodole? Bodoille. Waz fúni baade zodi ódo de, Man U, Chelsea, Liverpool, Sabba, Arsenal, Man City, M City, Al Khulud, Al Hilal, Al Nassr or kelabor bol kéla sai zai zodi, tai zai ki faijjí de óile, ódo de gúmottu 10 baze uthí de óile, waz fúni bodoille né? No bodole. No bodolilla waz fúnile gúm né, no fúnile gúm óibo? Waz no fúnile betor beci óibo. Mato na. Onore ki hoiyé de niki? Bái, dustó ar buzurg. Eilla waz no fúnile gúm né, fúnile gúm óibo? No fúnile betor óibo. Allah añára bekkúnore waz fúna mutabek amol goríbolla toufik ata formok. Amin. Fariyum na bái? Yar fore yó waz hoddúr giyé de? Sáhaba ibá hoódde, Rosule añáráre eddin nomaz forai baade añárar muntu cúndor gorí boiyére añáráre bála gorí ki goijjé? Nomaz waz goijjé, ze waz fúniyére añáráttu ki aigiyói? Dil? Eddúr onor fore sáhaba uggúa hoódde, "Ya Rasulallah, كأن هذه موعظة مودع فأوصنا." Allahu Akbar. Rosulor ze waz loi sókottu faní aigiyé goi. Rosulor ze waz loi dilor halot bodoli giyé goi. Ettún ammá ki sáhaba uggúa uçí hoódde, "Ya Rasulallah, aijja one añáráre ze waz goijjó yián onor ahéri waz falla." Ki waz falla? Allahu Akbar. Añára fottek zonottú mone mone yián ówa foribó náki no ówa foribó? Aññí onora buzái dikká sóo bái, ekkána gorí. One ekzonottú no loró de, tolla dui sairor hotá hoitó saidde bái. Incállah beci deri no óibo. Ya 11ta bazer deri, en no né? Sóo bái, bái ó. Allahu Akbar. Bái ó dustó, Rosulor waz fúni sáhaba ókkole hoódde, "Ya Rasulallah, yián onor ahéri waz falla, yián onor." Ya mesal ke sóo ze. Aijja añára yiántu waz fúnir, óite fare yián añár ahéri waz, one? Mató na ze? Añára fúnir dúnolla yó yián ahéri waz óile óit fare, fare no fare? Etolla añára ze amol goijjóm yiánore fottek zone ahéri buli mone goríyum, cúru buli mone no goijjóm. Mesal, Allahu Akbar hoi nomazor niyot bañdí diya, mone gora foribó de yián añár ahéri nomaz, thík né? Thík. Kiyá? Har mout hotó no táiye hoi fari né? No fari. Mató na bái? No fari. Honikka hoi fari né? No fari. Bái, har mout hotó no táiye de hoi faittam buli. Añárar mastor Nur Kolim sábore rai no ditam na. كل نفس ذائقة الموت. Beggúnottú moutor fiyala fiya foribó, honikka tái no fariyum. Moutor fiyala fiya foribó, foribó. Hotonot moutor fiyala fiyum, honikka hoi faro né? Óite fare aijja aññí onoráre yián di waz goiram. Waz goibá de ze zagat nettegi, nettegi de zaga yiánot óite fare aññí mori zaigói, fari né no fari? Há? Onorá waz fúnodde báiyain. Waz fúni zar górotte nettegi, netti di gom, beinna zai sadde mora. Asé né? Etolla bái ó, mone gora foribó de yián añár ahéri waz, yián añár ahéri nomaz, yián añár ahéri ruza, mone goríyore fúna foribó. E hotá dilor maze yad raká foribó. Ó bái, mori to zaiyum boi, zaiyum boi. Aññí mori baade añáre ze zagat dibo, zaga yiánor nam ki nam? Mato? Kobor ne naki bilding? Ze koborot añáre diya óibo, bekkúne ekká kiyal di fúno. Cóna boro juan ól bekkúne diyan di fúno. Ze koborot añáre diya óibo, e kobore añáre sairgán hotá hoi nitti dhak marer. Kobore hoán hotá hoi dhak marer? Ek nombor maze dhak mare de bóle, "Ai, ana baitul wahdati." Ó duniyar zominor bukor uore, córuwa lungi findi, ki findi gonji gat di, barik barik zuta findi, maldini sendal findi, fañt fañt lungi matai, thar thar sendal fuçai koborstanor dhaottú Mera Miya, Ulla Miyar gana fúni fúni zor goi de bái. Kobore hoó de bóle, "Mone rakís, añí ekelar gór." Añí kiyór gór? Fúañijjar gór ne ekelar gór? Ó bái, onora ehón hoilam de yá. Bái ó, ze fuaindóre ustad ókkole dine raite mehénnot gorí gorí mastor banaiyé, dhaktor banaiyé, háfez banaiyé, moloi banaiyé. Ze góror maze ustade fonná foraite foraite gá fiçar maze góñsi uçí giyói. Fonná forai bade górot zai zai de bou hoó de fuain abar nai. Zerba dhoóñr gúaye hoó de añáttu ba fet korar. Há, bafe ze hotá dise de, fuain abar aníballa thiañ nai. Fet korar dise ar tablet aníballa thiañ nai. Koumor fuaindóre dine raite mehénnot gorí gorí, thiañ failiyo no failiyo fonná foraiyé de, ó sagiri fuain. Sagiri fuain de añí mori gile goi, añár sagiri fuain de añár koborot zaiyóre, cítantu neçi táibo na? Táibo na? Sagiri fuain, ustad mori gile, koboror dhaottú ze neçi táibo na? Táibo? Mato na ze? Há? Bái ó, ze bibire dine raite mehénnot goríyore, dine din bór dhen saf gorí, raite rait bór nait didi gorí, thiañ foicá hamai di un loi, ze bibire sair holor maze sair gua andi loi di, ze bibire earring loi di, baiya loi di, bolor sora loi di, ze bibire nailon da, pauda, lenda da, menda, seppe, barik barik guan sador loi di, e bibi añí mori gile goi, añár hóbor loibo né naki añáre forai felaibo? Mato na ze? Kobore nitti dhak mare de, añí ekelar gór. Añí baiththá gorí hoiddé no re. Kobore nitti dhak mare, añí ekelar gór. Hoán hoi dhak mare hoilam? Ek nombor dhak mare de, añí ekelar gór. Dui nombor dhak mare de, ana baitut turabi, añí meçir gór. Kobor kiyór gór? Tin nombor dhak mare de, ana baitul wahshati, añí dhoror gór. Kobor dhoror gór né cántir gór? Há? Sair nombor dhak mare, ana baitud dudi. Duniyar fiçor uore ayaci gorí kemota goró de, kemota salo de báiyain ól. Mone rakís, añí abbisur gór. Añí kiyór gór? Abbisur gór, dhoror gór, meçir gór, ekelar gór. Thík né bethík? Thík. Etolla fottek zonottú báfa foribó de. Añáre añí onoráre no, biccác goró. Añáre aite aite neçi de báfi de. Gúm gile báfi de, ki hoi báfi hoi faro ni? Ki loi zabi Abdur Rohim meçir bútore? Ki loi zaiba ó juwan ól andaza gorí? Ki loi zaiyo moma boinan andaza gorí? Hábbi sui azab goille suraibó hone? Ki loi zaiyum ó ma boinan andaza gorí. Dukkór cúkkor hotá eçé buzáibou hare? Meçir bisán meçir sáni rakíbou eçé. Ze koboror maze uottú no meçi, ze koboror maze tolottú no meçi, dhaottú no meçi, ze koboror maze dukkór cúkkor hotá buzáibolla kiyó nái, ze koboror maze hábbi sui azab goille surai loiya nái, e koboror maze ki loi zaiyum? Beggúnottú báfa foribó, báfa foribó. Ki loi zaiyum ó andaza meçir bútore? Ki loi zaiba ó ma boinan andaza gorí? Andaza gorór maze ki loi zaiba? Mastor Nur Kholil sáb duniyattú giyé goi de, ki loi giyé goi? آئے تھے ہم مثل بلبل سیر گلشن کے لیے، خوش رہو اے باغبانو، ہم تو اپنا گھر چلے۔ Bái o dustó ar buzurgó, ze koboror maze añáre diya óibo, eçé fen asé né? Mato na. Bái o dustó ar buzurgó, ze koboror maze fen nái, lait nái, faní nái, baluc nái, tucuk nái, kombol nái, foijja nái. برزخ میں جاؤ گے بابا، سرہانا کیا ہے وہاں؟ برزخ میں جاؤ گے بابا، سرہانا کیا ہے وہاں؟ روشنی تو کچھ نہیں پر فرش بوریا کا۔ Ó ba, ó baf, ze koboror maze fen nái, fen nái, lait nái, kombol nái, baluc nái, tucuk nái, ekela koborot keéngorí tábi, ó baf, beci dhor lager. Añí onorare hoói, aijja añí yó taccí goirar, onora cóñço boro bekkún gúm no zaiyóre, zomiyóre añár hotá fúnodde no né, thík né bethík? Thík. Há? Añára honó zagar maze sobok forar hoilé, cágirid fuainde, incáallahul azim, macáallahu taala, honó borai gorí homodde no, añí modorasar sobok foraileyó oinno kelasor fuainde foijjonto kirkirittú hát di sai táke. E hoito somodde, ze honikka añára gele, añí Moiror Nuwas, Gungar Talar rastar doún gula ekkán bilding mosjid asé, yián maze foijjí. Yián nomaz foriyóre yián táite 5 minit laibo de, thík né? Thík. Há? Kintu yián to nomaz fori yián táite táite ar to 1 gonta loi tilaigge. Yián ekkán añár koumor añár ador. Añár koume añáre beci ador gorí. Añí aite mottor fuainde loi tole, "Huzur, assalamu alaikum, hoçé zaiba azi?" Deci baiye loi tole salam gorí, "Huzur, hoçé zaiba azi?" Katiyo ze kiri fan hoó ze. Hoibe ekkune deri gorí fele, añí no mati no fari. Ar ekkán adot asé na, gura fuain loi bec mati. Na muk kala dile manúic íbar loi beci mati. Waz goró na, e Rosulore, sáhaba keram ókkole request goijjé ar. Rosule abar waz gorédde, eçé baiththá gorí ki hoór hoi faro ni? Ó mor ummot ókkol, أوصيكم بتقوى الله. Añí tuáñrare Allare dhoraibólla waz gorír, Allare dhoro, Allare dhoro. Hare dhoro? Allare dhoro. Mato? Hare dhoro? Ín onora hoidin beraidde no fúne to bái, añáre lagai di zaite no óibo. Bekkúne hare dhoro? Kiyá? Allare dhoraile bái o dustó ar buzurgó. هر که ترسد از حق تقوی گزید، ترسد از وی جن و انس هر که دید. Jalaluddin Rumi rahmatullahi alaihi formar, ze bonda bóle Allare dhoraibo, tamam duniyar manúc ól bekkúne bóle ibare dhoraibo. Ze hare dhorai? Allare dhorai, ibare duniyaye dhoraibo. Ibare? Bái o dustó ar buzurgó, so, for example, onora baitta gori time beci ói giyé, 2 góntattú beci ói giyé, ke so bái añí ekkíni gori namaz fori, gun cúk gori, Allah basaile hádis ibar torjoma abbar gora foribo, aró beci issá táki giyé. Bái o dustó ar buzurgó, añár hotá mone rakí faribo na, Allah basaile ói zobana añí aijja mori zai fari. Bái o dustó, Hozorot sáhaba keram ólor, onorare yar age hoiyí añí. Sáhaba hoóde zune Rosulore dekí, Rosulore iman aní, iman loi ki óiye, mout óiye, eilla sáhaba ól. Báiya, honodin no dahós? Kessá bái? Sáhaba keram ól zin hoilam ín. Onora beci bekkún waz buzái aiccó de, añáttu lamba hoó no foribo, baicca gori. Sáhaba keram hoóde duniyar maze beci ne hom? Beci. Sáhaba keram ól. E zomanat. Sáhaba accíl de zomanat beiman beci ne sáhaba beci? To sáhaba beci hoila de? Ín waz buzí hoódde, no buzí hoódde? Era nale ompi oba. Era no buzó. Mati bene mopi oba. No buzó, no zani no hoiyó. Hoilam de, onorattu yar age hoilam de, manibálla ki gora foribo? Zana foribo. Sáhaba ól beci ne hom? Mato na ze. Sáhaba ólottu ostoro beci ne hom? Foicá fori beci ne hom? Sóingo beci ne hom? Sáhaba keram ól sóingo beci hom ónor foreyó, hom ónor baade yó, sáhaba keram ólottu foicá fori hom ónor baade yó, sáhaba keram ólottu don doulot hom ónor foreyó, sáhaba keram óle duniyar maze izzot faiyé ne beizzot óiye? Hé? Mesal, ekkán hoi zai baicca gori. Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu, Hozorot Umar hoódde íba. Hozorot Umar hoódde íba loi, añára loi, sokol surote insánor sokol hísabe ek dhoilla ne dui dhoilla? Mato na ze? Añára beci mata fore de, añárattu sokko uwá, Hozorot Umarottu sarigwá. No mato ká? Añárattu han howán, Hozorot Umarottu sarigán. Añárattu dat howá, Hozorot Umarottu 40wá. Óde howá. Añárattu áte denge oñl howá, Hozorot Umarottu 30wá. Óde howá. Bekkín ho dhoilla? Ek dhoilla. Añára ze Kuran forir, Hozorot Umare yó ibá foijjé de náki areggwá? Añára ze Baitullar ikká nomaz forir, Umare yó ikká foijjé né? No mate? Añára fozoror nomaz zen dui rakát foroz, añáralla fozoror nomaz ho rakát foroz? Zuhuror nomaz ho rakát foroz? Asror nomaz ho rakát foroz? Mogoribor nomaz ho rakát foroz? Ecár nomaz ho rakát foroz? Jumar nomaz ho rakát foroz? Idor nomaz ho rakát? Janazar nomaz ho rakát? E bazi ki? Janazar nomaz ho rakát? Hé? Janazar nomaz sair tokbir. Janazar nomaz sair tokbir. En no ze? Ín ekká mone raká foribó. Óda maze maze meksiye gol hoó de yad goille no óibo. Gelde raitte añí ek zagattú wazottu zair. Añí gelde raitte waz accílam de Camp Six-ot. Kintu górot no zair kino. Saidde zikké zikké uzo duane duane ki. Ezonttu uzale na kene de. Añára ze beci barik kéla asé de. Ó, barik kéla ki loi foijjé de, ó de sola loi de, meksi loi foijjé de. Sola e gol hoó de, gol no de. Musolmanor nomazor bútore bare hoán foroz goinnon na. Koboror maze tottú sual hoán goríbo, fusár loiyós na. Hodin kettala ze သေသွားပြီ၊ ကုန်သွားပြီ၊ သေသွားမယ်၊ ကုန်သွားမယ်။ Nalila. Moille furai giyói eri ki abbari? Moille furai giyói eri naki asé? Há? والبعث بعد الموت. Foranola zeto jinis abar zinda óiyore Allah Taalar dorbarot házer ónor uore añí iman ainlam. Gura táite moktob tuijjilam de, era lun lomma me bane. No foraiyó, ín laibo. Uda, cóndo yá ekkorong yad goille no óibo. Cóndo í ammedi mangla bibadi yad goródde. Ín no laibo, ói din ín no laibo, uno? No mato ká? Laibo, no foraiyó. Háir, bái o dustó ar buzurgó, Hózorot Umar loi añí loi hoçoilla. Hózorot Umarore badolla, añáre badolla hoçoilla. Hózorot Umarore duniyaiye dhoraiye né naki no dhora? Ekka ekka dhoraiye né beci dhoraiye? دنیا عدالت سے تیری نام رہے گا، آ عمر تیری نام سے اسلام رہے گا۔ Kiyamot aiyé foijjonto Hózorot Umar rodiyallahu taala anhu nam loi duniyar maze Islam dormo baki tákibo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hózorot Umar duniyai ekka ekka dhoraiye né beci dhoraiye de? Duniyai no, cóitane dó dhoraiye de Hózorot Umarore. Hone dó? Cóitan zibá añáráre gumra gorí hoçé zargói? Jahannamot zargói, íte dó dhoraiye de. Hotá no buzó de? Gongar tolar ekka tui cóitan nai inni, sim card inti Hózorot Umar dór mikká zar. Durottú te cóitan na dekí. Ói ki? Mastor sáb no loitte hoi, moindori balorer. Ibá te no óila. Óde huzure waz goijjé, tora honikka no loijjó goi. Ei balorer. Ibá kissá hoiyé dibare bái diye 12 din loi giyé. Bái o dustó ar buzurgó. Loille matro beta loi zaibo. E dama ottu lori giyé. Bái o dustó ar buzurgó. Sim card intu Hózorot Umar zar dór mikká, cóitan na gongar tolar indi hoikká iye. Amate wa. Bout durottú de cóitan na hare dekí. Umar dekí dumurot zaite sendar tendar felai. No buzo. Longi át dóribo 15 angul dahá zaibo durottú. Game rose bout durottú fakka unti boli ze market intu ofisot golor gode gam der fabani kub uitottu. Tui tar ofisor maze ita tepu okkol, escort okkol nai ne luncure, itara hoódde, one uggúa añárar tamadaji, one uggúa añárar president, one illa sendar sára longi át loi ofisot aiyór din, cenottí ka care kua. In añáralla beizzoti no ne? E bole, cóitan na hoódde bole, izzot maro hoódde. Ei raitor wazot to hañdi hañdi táile no ka añára bore, zurani de boilla ba. Eggúa gura fuain to no zurodde no, naijja, zurodde hono? Itara hono, amor jus olla no zurodde balla. Bái o dustó ar buzurgó, Hózorot Umar rodiyallahu taala anhur gótona Buhári Córifor rewayot. Cóitan na hoódde bole, izzot marodde, forane lottáine cúkuriya adai goró goi. Añí edde rasta bái Umar foijjille muúntu ekku suare mari felaito de. Hone dhoraiye de? Mato na ze. Hózorot Umare dhoraiye de, Hózorot Umarore cóitane dhoraiye de, zuhuror nomaz só rakát foijje de ine. Waz no buzó de. Hózorot hó rakát foijje de? Hózorot Umarore dhoraiye de, asóror nomaz añctó rakát foijje de ine. De? Ó, sair rakát foijje de. Tóu ka dhoraiye? هر که ترسد از حق تقوی گزید، ترسد از وی جن انس هر که دید. Hózorot Umare Allare dhoraiye, hare dhoraiye? Ken dhoraiye? Sóde Hózorot Umare ya. Hózorot Umare di hoódde bole, "Ó Allah, tui zodi eggúa añáre murar gas banati buli, ze gasor ara húci siriyore totta banai felaito, furai zaitam boi. Ó Allah, tui añáre insán no banadi bout bála óito. Ó Allah, añí Umorore tui zodi doriyar mas banati, ze masore zaillaye zai, zal mari dóri hái felaito, furai zaitam boi. Insán no banati bout bála óito. Allah, tui añáre insán banaiyóre, insán óilam, óilam, gura táiti wa. Ki táite? Gura táiti fuain uddún sóol soraito, goru soraito, murat no za? Hozorot Umor hoódde, Allah, gura táite murat mazi sóol soraito, uñth soraito geilam de re. Bage zodi dóri hái felaito, mamela furai zaito goi. Allah, tui añáre doriyar mas no banas, murar gas no banas. Allah, tui añáre insán banaiyóre ar dhoóñr óiyi. Allah, tui Allah razi ne naraz hoi no fari, tore beci dhor lager. Allah, tui añáre jahannamot dibi ne naki jonnotot dibi, tore beci dhor lager ói. Hozorot Umore hare dhoraiye? Allare dhoraiye. Hozorot Umorore duniyaiye dhoraiye ne no dhora? Duniyaiye dhoraiye, dhoraiye. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu. Mator dunu ram ujjun no baiba. Bái o dustó, ikká soziya. Hozorot Muhammod Mustafa Meraj Corif geil hoódde añár ekkán waz eçé fottí mobailot asé, Merajor wakiya. E lamba ói zargói, hotá no hoi. Meraj Corif giyé de eçé gom gorí fún, inna lillahi. Thík asé. Meraj Corif geil de, Allah loi dol óito geil de eçé, jonnotor maze Jibril alaihissalamore loi fúañti berar de eçé. Noí modelor ekkán beci super, super ekkán bilding dekí. Rosul alaihissalame. Hoçiyar bilding? No mate wa. Hoçiyar bilding? Duniyar bilding naki jonnotor bilding? Hé? Ó bazi. Jonnotor bilding barik ne duniyar bilding barik? Ere duniyar maze bole beci cúndor bilding asé de Singapur de Dubai. Hoçé? Singapur de Dubair endilla bilding duniyai aijjó banai no fare. Dubair raza zi Cek Mera hoó de íba, e gúrar gari, cúnar gari loi sore de bole. Cúnar górot táke de, cúnar bason loi bát há de Cek Mera. Cúnar bason loi bát há de, meçir tole no zai faribo né? Matá no ze? Hé? Bái o dustó ar buzurgó, tók lamba ói zargói. Duniyar zeto bilding óibo, ín meçir it ne cúnar it? Duniyar bilding meçir it? Matá no ze? Meçir cemot ne naki cúnar cemot? Duniyar bilding endilla jonnotor bilding or maze meçir it asé ne? Cúnar it ne naki rufar it? Cúnar it, rufar it diya bilding duniyar maze honikka banai di, takama, kabama mosibu, kabama mosibu, duniyait nai. It ekkán eto no ne, eto no ne? Eto zodi cúna ó, ite to raz ói zaibo. Ei cúna, eto cúna óile ma bita, ma sar bita no óibo na? Hore no di. Hélla cúnar it rufar it di bainde de bilding, jonnotor gin ne duniyar gin? Noí modelor jonnotor bilding deki. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Jibril ottu fusár lodde, "Ó Jibril, ó Jibril, illa cúndor bilding di jonnotor maze berai diyé, honikka no deki, yián te alok bilding, beci super bilding, yián har hone óibo?" E hoi motto Jibrile hoódde, "Ya Rosulallah, ze cúndoijja alok bilding dekór, yián onor sáhaba Umoror bilding." Alhamdulillah. Har bilding? Umoror bilding. Rosule bole, "Ar bilding yián no gole." Rosulottú zin gora ring gori jonnotottú duniyait ai baade Umorore dhake hoódde, "Ó Umor, ikká aiyó. Añí jonnotor maze berai diyé de, beci cúndoijja ekkán alok bilding dekí, yián bole tuáñr." Jibrile hoiyé de, "E bilding yiánor maze añáttu goli saito mone accíl, kintu ó Umor, One beci gairot ola de yián buzíyore añí goli no sai de. Añár bildingor maze añí ejazot no dite one ká goilló, en hoiba buli no goli de, ar noile añáttu goli saito mone accíl. En hoiye mattor Umore bole Rosulore ki hoór hoi faro ni? بأبي أنت وأمي، عليك أغار يا رسول الله. رواه البخاري. Hozorot Umore dunu sókor faní eri di hañdi hañdi Rosulore hoóde, "Ya Rosulallah, añár maa baf onor uore kurban ói zok goi. Duniyar manúic beggúnore añí gairot daháileyó, one Rosulallah añí gairot daháiyum niki? One añár góror maze goli saitá buli, añár jonnotor maze goli saitá buli, añár ijjote no baitto de." Thík na bethík? Thík. E hotálla bái, ó ki hoitó sailam de onorare, Hozorot Umore duniyait táite jonnotor alok bilding lot failo de, nomaz beci foijje de né? No. Jihad beci goijje de né? No. Hare dhorai de? Etolla bái ó dustó, añí de onottún hare dhora foribo? Allare dhoraile duniyait ki fa, koborot ki fa, hácor moidanot ki fa, jonnotot ki fa, iín ekkán ekkán hádis loi hoi zaito mone accíl ni, thaim furai giyói, Allah toufik dile ar din hoiyum, 11:30 ói giyói buli imam sábe hoódde, ei hísabe añí yiántu céc gorir, añár asól moudu accíl de Arkanot zaibolla. Allar dhor loi fisé za hoillé de, iín Arkanot nizaitam de waz. Eddur zai no tori zai. No buzó falla de. Tóile Allah toufik dile ar din hoiyum tok goi. Beci rait ói giyói goi. Arekkán asé, waz dahé de. Honodin hoi no fari háliya. Añí sai. 3 tarík cónibar, Muhammod Idris, Baluhali 1, G21. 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 Iyót asé, háilla bade foóru. Aijja háilla leda asé, añáttu dawot. Háiro, incállah, aró mouka óile fúne hoiyum. Allaye zeddúr toufik de eddúr. Ei mutabek Allah, baiththá nik ói cók, amma asé gam, piyó me sui, Allare dhoro. Hare dhoro? Baiththá hotá. Hare dhoro? Allare dhoraile duniyaitou izzot, ahérototou. Inor mutallaka mesal di di zaito deriya. Iyá tóile Hozorot Umore hare dhoraiye? Hozorot Umore Allare dhoraiye de tolla, Hozorot Umore hone dhoraiye? Duniyai dhoraite dhoraite hone uddúa dhoraiye? Iyá añárare no dhoraite no dhoraite añár bou bái uddúa no dhora. Añárare no dhoraite no dhoraite hone uddúa no dhora? Bou uddúa no dhora. Thík na? Matá na ze. Iyá bou ainde, bou ainde, bou ainde zamai loi tui te mate ne, tui te mate? Há? Kiyá? Hé, hoó de. Hare? Hare? Bela, besara háram, ecára fodor nuwa sudi ki din ti, talim funir aijjó mosjid no neliya. Etor ma bou kol maze 53, 43, 93. Mi bemale. Hé, tui hoçé? Etor dai ke ecára goittó zai diya, ecára maró de. Ikkai! Digiyé zai hoó de, ingu sóore gore gorom gori kela dhago, kene de, gorom maró de, añáttu mitinot za forer hobar na, telina diccír gin bát, wá diccír gin salon, horiyar gin sobzi, fuain fonna tuali dico ne, añí zari goi. Hore zar goi de, hore zar goi de, sóri zar goi de, bibi, suamire dhoraiye ne. Há? Suamir loi tui te mate de bibiye, suamire dhoraiye na. No dhoró de bibi, monot rakís, Allah bade maiyafuaindolla duniyair maze beggúnottú bare boro suami, thík na bethík? Allah bade honíkkare sóida gorón jaez asé né? Há? Kintu Allah bade honíkkare sóida gorón jaez táito buli, لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. Rosule formar de, maiyafuaindore órdar ditam suamire sóida goríballa. Tóile maiyafuaindottu Allah bade sóida gorón jaez táito buli hare sóida gora foitto? Nizor suamire sóida gora foitto de, illa boro suamire tui te mato de. Hodar haçar fua, hodar haçar na hoó de. Eto beçai mori zargói hoó de. Fottí din fozoror baade mosjidor maze inna lillahi fore de geza. Ere mosjidor maze elan no gore né? Folanar fua folana raitor eto baade mori giyé, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hé, ói elan gore. Beça añár gór ki inna lillahi fori no fari? Beça íbar gór ki inna lillahi fori no fari de bóle boddua gorór de. Buziba, maiyafuain dóilla cúami táile laf ne naki ekel óile laf? Mato na ze. Edi maiyafua uggúa hoódde beça mori giyé ni, sair fuar ma. Íba ar uggúa maiyafuare fusár diyé bóle, "Ó bou, beça ín kene en nemot á?" Ki? Hoódde añáttu futur baf mori baade añáre maincé mockari goitte goitte din na, añdá uggúa mockari goríbo niya. Añdá uggúa kol maribo niya, hoódde rangi fita. Hoódde añí folna zagar añdá yari, tui kene de? Hoódde añáttu toré neka goitte mone hoór. Deikkó né, ene laf nái buli buzódde, cúamire zalódde, cúami no tái sók. No buzó Allah de, zete rong nombor mari mockari goríbo de. "Afa, apne kemon aso?" Hé, hoibo de. Etolla, bái o dustó ar buzurgó, cúami hoó diba, maiyafuain dóilla boro ne naki cóñço? Éilla maiyafuain de cúamire no dhoradde. Añáráre no dhoraito, no dhoraito, honó dua no dhora? Cúami bibi ainde dua no dhora. Kiyólla no dhoradde hoó fare no de? Kiyólla no dhoradde hoó fare no de? Duniyai no dhoradde kiyólla hoó fare no de? Iyáre foór ne andar? Kire kire hoó diya fore de? Foór ne andar? Mucá asé né? Amate ba? Horam buk asé né? Nai. Laittó mari dibolla sai. Aibó né? Amate. Aibó né? Aibó cóñt. Horam buga ere hóbor dibo naki hóbor no dibo? Horam buga hóbor de né? No de, nizamot táile né, ene, e goddana sai hoóñre de. Goddana sai hoóñle mottor, engori batti maille, cúrur gori hoçé gole goi. Hoçé gole goi. Waz kuwa kenilla duka, zeto dua di ucce, eto deri jar gudiya. Foór maze horam buk táke de totta cere, mucá táke de hoór cere, andar óile mottor horam buk neeli hóbor no diyóre, ki sai hoóre? Goddana sai hoóre, batti maille mottor fuçur gori balucor tole gole goi, thík né bethík? Horam buke gusur gusur hoóribo, hóbor no di. Andar óile mottor hóbor no di hoóre diba horam buk. Andar óile mottor aiyóre hóbor di hoóribo diba mucá, thík né bethík? Mucá aiyóre hoibo, "Mamu, ngala nebi." Mamu? Mamu, mamu no hoó mucá? Mama to in ki hoó de mane? Mamu, añí aiccí. Andar ói gile ki aiccé? No mate wa? Mucá aiccé, thík né bethík? Bái o dustó ar buzurgó, ni gun cuk amma sega. Sáhaba keram ólore duniyar maze honikka hoóri no fare. Kiyá? Ítara foórot accíl. Ítara ki accíl? Kuranor foórot, Allar dhoror foórot accíl de tolla. Sáhaba keram ólore dui thinga horam buke hoóri faijje né? Mato na ze, dui thinga mucáye hoóri faijje né? Kintu ahéri zamanar musolman zettór maze Kuranore fissá felai di, Allar dhorore fissá felai di, Islam dormore fissá felai di, ahéri zamanar musolmane zettór maze sokka kelare mun diye, Free Fire-ore mun diye, 1xBet-ore mun diye, mobailore mun diye, no buzó Allah de TV-re mun diye, báiyore báiye zulum gora cúru goijje, báiyore báiye hottá gora cúru goijje, báiyore báiye hasod gorer, báiyore báiye zulum gorer, báiyore báiye hottá gorer, báiyore báiye kotol gorer, iín zettór maze andari tori giyé goi. Kuranor foórottú zettór duniyar kelunar andari tori giyé goi. Dui thinga horam buk, dui thinga mazi, Arkanor gún bekkún neeli, goddana saja hoórir, thík né bethík? Arkanor maze onora, ín onora goni faro, ita dusal asé. Añárar decór maze age sak samma kuñ murung. Decót accíl né murat accíl? Mato na ze? Hoçé accíl de? Murat accíl de. Iyaka? Hé? Andar óile mottor hoçé aijja goi horam buk? Hé? Ei! Horam buk foóror maze hoçé táke? Tottar cere de balucor tole, mucá táke de hoçé hoóror cere. Andar óile ka? Hanor gujja de, gordanar gujja táiye. Arkanor zominor dui thinga horam buk, dui thinga mucá. Murar maze accíl añárar hálagar sita zini kiyallung fiyari cóno daijja boddaijja. Murar agar maze accíl de, thík né bethík? Thík. Ín onorá hoói no faro, ítara murubbi ól boddaijja cóno daijja gille, ítara hoi fare, fusár lo, ede murung mara kumi fare dile murat. Ettór maze ahéri zamana Arkanor musolman, Kuranore fiddi, dórmore fiddi, toboligore fiddi, báiye báiye zulum gora cúru goijjé. Zettór maze sokka kéla, mobail kélare muntu di, mobail sibare muntu di, andari zettór tori giyé goi, dui thinga haram fuk mucáiyore hóbor di di hoórer, hóbor no di hoórer. Thík né bethík? E hotá bái o dustó ar buzurgó, batti maille zen foór óile haram fuk duñri de hoçé gole goi. Balocor tole gole goi. Andar óiye ar Arkanor musolmanore ze dui thinga haram fuke, ze dui thinga mucáye hoórer, ínore incállahu taala añára juwan óle, student óle, háfez fuain, moloi fuain óle, zettór maze batti mariyum. No buzó Allah de? Ki mariyum? Batti mariyum. Batti kiska hai? Batti wo jihad ka batti hai. Kiyór batti? Jihador batti. Kiyór batti? Jihador batti marile haram fuk táibo né, totta sere golibo. Totta sere golibo. Incállah, fonna foredde student ól, college ól, batti mara forzonto maribálla beggún toiyar asó né? Toiyar asó né? Nai ba Allah toiyar. Allah añára beggúnore toiyar óibolla toufik ata formok. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Beggúne ekka durud córif, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala